problem. Mẹ tama uwa nẹ, vbene uwa ya fẹ ya tie ẹbọ mẹ, vbene uwa ya gbe mwẹ, wa ni ru ẹse na, ẹse uwa khian gbe uwa. Rhunmwuda e voice uwa vbe saga na for 3 months, a ma họn e voice uwa. E lady ni ta vbe media na. Ọ hu iran ya gbe irẹn, ọ ma shake irẹn. Ọ wẹ but, ọ wa i ku ghi ladian. Ọ wẹ irẹn ghe otọ otọ rre egbe, ọ wẹ irẹn ghe odukhunmwu, ghe odukhunmwu rre egbe, ọ wẹ irẹn gha ghe otọ, ghe otọ sikẹ irẹn egbe. Wẹ na wẹ, ah! Okhuo na ne ọ wa vbe rẹn. And ima ghe ovbi ovbi iye mwẹ nọ. But okhuo ne ọ vbe a ovbi ovbi iye mwẹ. Adeghẹ ọ na wẹ emwi ne iran ta wẹ o, iye vbe gbe. Iye vbe gbe. But uwẹ na, 17 years ne I ya mu ẹn ebo. Uwẹ na, ọ le emwi uwọnmwẹ. Wa ma i miẹn ọmwa ta. Ighẹ mẹ mu egie, wa na wẹ imẹ na mu egie, ọ le emwi uwọnmwẹ. Ọnii ọsọn ne imẹ vbọ, ne ọ khian emwi uwọnmwẹ vbe Belgium, wa na wẹ imẹ na mu egie, mẹ na mu egie, mẹ na mu egie. Ọ do mu mwẹ ladian vbe do ta na wẹ irẹn ru, ọ irẹn ma ru. Ne ọ ladian ne ọ do kha wẹ, I chuki vbọ, I hiẹnhiẹn vbọ, I lala vbọ, I ru vbenian, I ru vbenian. Ọmọ ladian. Ọmọ ladian. Ọ mẹ vbe ya wẹ lovey lovey ya ghẹ ẹre. Ọmọ ladian. Ọmọ ladian. So, eba mẹ do na wẹ, ẹ vbene ekhọe mwẹ ye, ẹ rhe ghe ma ya ye. I wa sili ma ya kẹ gbe. I ma wu wẹ bu eghian. Ẹ ye. Uwu ẹbu eghian gha ye. But right now, solo irẹn ma ladian, ne ọ do ta wẹ irẹn lalọ vbọ, ne ọ do ta wẹ irẹn hiẹnhiẹn vbọ, ne ọ do ta wẹ irẹn kiss vbọ, ne ọ do ta wẹ irẹn ye obọ kpan ẹwẹn na vbe odukhunmwu, irẹn na ye obọ kpan na, irẹn na ye obọ de titi si kherhe. Ọmọ ladian. Ọ, irẹn na vbe gbobọ ye ẹkun na. I ma miẹn ne ọ do tae. I ma miẹn. Ẹmwẹ na change eni nian, so ọ le emwi uwọnmwẹ. Emwi uwọnmwẹ khian na. Emwi uwọnmwẹ na do ti de emwi ọ na ye mẹ o. Wẹ ne igho na de emwi ọ na. Emwi ọ eva na ni mẹ ve yọ, wẹ ne igho nọ khin. Ọ le emwi uwọnmwẹ. Ọ ma do defend mwẹ. Ẹ i gbe na gas. Ẹ i te ru saga o, my loved ones, ẹ i te ru saga. Imẹ ra tu mẹ bọ kpa yan. E ọ le emwi uwọnmwẹ. Uwẹ ọ ghi tae o, ọ ex-wife wẹ ọ tae o, e recent wife wẹ ọ tae o, ọ e kemwa kemwa ne ọ ghi rre Belgium, ne ọ ghi rre social media, I khian sue ne uwa ya fẹfẹfẹ. Mẹ kọ ọmwa ne ọ lele emwi, ọ le emwi uwọnmwẹ, God forbid. Ọ gu mwẹ ka fe ikebe nẹ. Because mẹ ti sẹ emwa rhọkpa. I ma ho anybody explanation. Ọmwa ni ho explanation, ọ ẹbọ kpa yan ẹre. Kẹkẹ Osanobua, ọ gbinna mẹ vbe na ye na, ẹ ọ vbe siẹn mẹ. A gha mu ẹmwẹ oghi ba mwa, vbe a ya siẹn ne ugbọmwa, ẹbọ. I te a khẹ wẹ, ẹ ghi rre gbe ọ ladian, ẹ ghi rre gbe ọ ladian, so long ọ ma ladian, avbe kakọ sẹ ya, imẹ iran ghi rre ovbi ẹna na, oghian mwẹ ghẹ imẹ. So, ele emwi uwọnmwẹ, you have to wait for ogodogo. Because wa ru uwa mwẹ kpakpe rran, wa wẹ ya, wa wẹ ya, wa wẹ ya. Hẹn? Wa wẹ egbe, wẹ egbe. Mẹ ma bẹghe wẹ ra wẹ egbe na, because ikhuo a nu rhie ogbe mu egbe mwẹ iran gbe ẹ. Uwẹ mẹ na, ọ le emwi uwọnmwẹ. U na họn vbe iran wu wẹ wẹ. U ma ladian do kha u ma wu. Ọ le emwi uwọnmwẹ. Agbọn mwẹ ka kpe mwẹ sa nẹ. Tie ẹbọ nẹ, dọlọ mwẹ yi. Ọ le emwi uwọnmwẹ, u wu ladian. Okay, dia dia khẹ mwẹ. Ọ le emwi uwọnmwẹ, u wu ladian. U wu ladian, ọ le emwi uwọnmwẹ, ọ le emwi uwọnmwẹ. Uwẹ na, uwẹ gold, uwẹ diamond, iran wu wẹ. And u ma ladian do ta uwẹ abi ma wẹ, u ma ladian. U dẹdẹ ye obọ kpa ẹwẹn na yeye. U ma ladian do ta. Ọ le emwi uwọnmwẹ, dia khẹ mwẹ. Dia khẹ mwẹ o. Ọ mẹ gha gbe uwẹ zanzan vbe media na, na do wẹ ọmwa ni ka vbe gbinna na, ẹ i ghi vbe do gha gbe, ẹ i te rherhe mwẹ ma gba, but kemwi kemwi a ya si ẹmwẹ oghe yunmwu rre, mẹ te wẹ miẹn, I ma te tie ẹre khuaro. But vbene ọ i ye na, na mẹ wẹ iran ya fe mẹ gbinna na, iran i do gha gbe imẹ na. So, ọ le emwi uwọnmwẹ, ẹ mẹ iran da yi. Ọ le emwi uwọnmwẹ ne ọ gu imẹ guan, ne ọ rhie mwẹ tota gbẹngban gbẹngbẹn ma mwẹ vbe egbe ọvbokhan rẹn. Ọ le emwi uwọnmwẹ mẹ iran da yi. Levba sẹ evba, iran wo olevbi uhunmwu, ọ vbe fian vbọ, ọ na vbe ru, ọ na vbe la, ọ na vbe lalọ vbọ. U imẹ na, u diamond, olevbi uhunmwu, u ma ladian, dia khẹ mwẹ. Mẹ a wẹ saga ẹvbo na vuọn emwa, mẹ a gbe iran rre. Te wẹ ne I vbe wẹ rre, but ọ fian mwẹ ekan, ọ fian mwẹ ekan, I na wo olevbi uhunmwu ma ladian o, olevbi uhunmwu ma ladian o. Ewin imẹ na, olevbi uhunmwu. Wẹ gha dẹdẹ de enipo yi yeye, wẹ ne dẹdẹ kpa ẹmwẹ yeye, olevbi uhunmwu, udu owa yọ ma ladian. Wẹ wa vbe ru ẹre na. Ẹ ti explain ma wa o, because oghian mwẹ bun sẹ ma. Olevbi uhunmwu. Mẹ a vbe mu ẹre. Ọmọ kan mwẹ, ne ọ khọn ta, ne ọ khọn ma ta. Ẹbọ ọ miẹn uwẹ nọ nẹ. Ẹbọ ọ miẹn uwẹ nọ nẹ. U wa te gba ya wẹ, okay, sẹlẹ nọ iran tie ẹbọ. Because wa mu Osanobua. Wa mu Osanobua, ọ ẹbọ, ẹbọ wa mu ẹse Osanobua. Mẹ tobọ Osanobua. Ya tobọ Osanobua o, Osanobua ọ ye uwu gue mwẹ, ya tobọ ẹre. Sorry, Jehovah, Jesus Christ, Holy Michael, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ya tobọ Osanobua. But olevbi uhunmwu, u ma ladian. Wa do uwa dia. Wa do uwa dia. Mẹ ne ọ gbinna ne uwẹ, a do mu ẹmwẹ oghe ye mu uhunmwu, ighe uwẹ lalọ vbọ, u na vbe fi yọ, u na vbe, u na vbe, u na lala, u na vbe obọ tan, u na vbe obọ tẹn nipo, u na rẹrẹ, a i ku na wa viẹ viọ, ọ na wa viẹ viọ. Olevbi uhunmwu, u ma ladian. A wẹ sọkpa mẹ ru ne uwẹ nẹ vbe media na. U ma ladian olevbi uhunmwu. No problem. Problem i rrọọ. Ne imẹ do vba wẹ vbe ẹvbo ebo rre Belgium na. Ne imẹ ya rre Belgium na. Wẹ na e chase imẹ yeye. Wẹ na e lalọ vbọ. U na e siọn vbọ. Mẹ na e ya gualọ uwẹ. Mẹ na e ya gualọ uwẹ. A vbe tie ọnii yọ o. Ẹhẹn. Because imẹ wa te ẹbọ vbene ẹgbẹe. Olevbi uhunmwu, mẹ gha ya egbe gualọ uwẹ yeye, vbene a ghe lovey lovey, mẹ na ye egbe gualọ uwẹ, evba mẹ ke tie ẹbọ. Mẹ gha ye egbe gualọ uwẹ. Iran wẹ ibiẹka ruẹ eva, iran wẹ ọre egbe mwẹ na. Ba mwẹ kie emwi uhunmwu ne uwẹ mu khian. Iran wẹ ibiẹka ruẹ eva egbe mwẹ, u ma ladian, u ma ladian. A vbe wẹ, a wẹ ọta ne okhuo na vbe ta yọ mwẹ egbe ne ọ ma nọ. I'm coming. Ne u vbe ladian. Please, I'm coming. Ne u vbe ladian wẹ, okhuo na, wa ya aro ni ghe ẹre. U ma ladian. U ma ladian. Eshop wẹ ne a na ko ya kugbe, ọ sẹ mẹ ya de mẹ ọna ni rhie mẹ ọna. Olevbi uhunmwu. From today, olevbi uhunmwu, ọ ghi eni wẹ. I ma ba wẹ na, u khian na, de mwẹ vbene u khian yi. Ẹ u khian. Iran tie ẹbọ mẹ, u ma call iran, ne uwẹ, ẹ o, wa ye odọ. Deghẹ okhuo na na wẹ anything, by mistake, wa i rhovbiẹ ọe. Rhunmwuda igbinna ne ọ gbinna, igbinna ne ọ wa gbinna ne ọ ma sẹ 1 year, a wa mianmian hia. Mẹ iran ghi wa gbe, ke olevbi uhunmwu ke gangan ẹre, mẹ iran ghi wa gbe. Ẹse uwa gha gbe uwa. Ẹse uwa gha gbe uwa. Olevbi uhunmwu, ẹse uwa gha gbe o. Olevbi uhunmwu, ẹse uwa gha gbe. U ma ladian vbe media na do ta, do fi obọ yọ, do lalọ vbọ, do ru vbọ, olevbi uhunmwu, I zẹ obọ. I zẹ obọ. I zẹ obọ. I zẹ obọ. Wa vbe ghe mẹ vbe ghe olevbi uhunmwu o. Mẹ vbe miẹn wa mu egie, na wẹ olevbi uhunmwu khian wa vbe mu egie. Osanobua mwẹ ra mwẹ lahọ. Na wa o. Emwi wa vbe sẹ na. Ya, ọdọfọn mwẹ tie mwẹ, ya rhie emwi. Ẹ rhie emwi nẹ. Wa gui. Ete gui ghi wẹ saga, wa gui. Ogiẹ uwa gẹ. Uwa na, ọ kpe ne ọ ma ye saga, saga ma fit mwẹ. Saga ma fit mwẹ. I'm just a jaye jaye woman. Okhuo ne ọ rhie emwi. Ẹ vbe ọ wu o. I enjoy my life. Ẹ i kia ya mwẹ ya make happiness, I ka tama uwa. Different ways Osanobua ya ye da dọghe. Ẹ i kia ya mwẹ ghọghọ. Wẹ ne ọ ya mwẹ ghọghọ, ya ta nian wa ya ye. I ma need ne I vbe tama uwa, ẹ i kia. Ọ vbe ọdafẹn mwẹ na, vbene ọ ye fian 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 na, ototọ okhuo gha yi. Ya, o, na wa o, I wa vbe lo ebe John na ya fẹfẹfẹ. Iran wẹ ọ lele uwọnmwẹ, ọ ru vbọ, ọ lalọ vbọ, ọ hiẹn hiẹn vbọ. I ma miẹn lele uwọnmwẹ ne ọ ladian ne ọ do ta, rẹn ru a di ma ru. I ma miẹn, I ma miẹn o. Emwa ne imẹ gbinna na for good 3 months, ẹ ọ ghi gbe imẹ na vbe media. Eghian mwẹ gha vbe gha gbe mwẹ, I vbe understand. Emwa ne imẹ sinmwi ose ye na for good 3 months. I ya gbe girl ni. Ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ, iran ghi do gha gbe mẹ na. Ọdọ ẹre, ọ khian vbe guan, ọ khian wa vbe gu mwẹ guan, kọ na wa kharha. Na wẹ ya, de wẹ na gu mẹ guan, ẹ i gu mwẹ guan. Ọsẹ mẹ ọ wa te gba khin. Wẹ na gu mẹ guan na. Ọ wa iko vbene a zẹ ya iko ẹre. Ọ wa iko vbe ọdayọn dikun nọ. Ọ wa iko vbe dede nọ. Vbene uwẹ ya ta, kọ na wa kharha kpa vbe unu. Ine zẹgẹ viẹ na ko, ine zẹgẹ viẹ yọ unu. I tie ẹbọ mẹ, ẹsẹ uwa ẹre. Ne ọ tie mwẹ phone, na tie mwẹ phone. Ne ọ tie mwẹ phone, na tie mwẹ phone, ne imẹ vbe gbinna na, ne imẹ vbe cover na. And ọni iran wẹ ọ ka ta ẹmwẹ na, ma yerre. Iran wẹ ọ ka wa mu ẹmwẹ na gogogo ghe iran wa bẹ, ọ ya khuo oghian mwẹ vbe shop iran. I ghe ye oghere na wẹ, ẹnu na, ọ khẹke ne ẹbọ ladian. So long wẹ ọ lele iwinna na wẹ ọ ru, ọ wẹ ọ ma ladian. Ọ khẹke ne ẹbọ ladian ye ẹmwẹ na. Ọ sẹ ne ẹbọ na ladian. A ya khian tie ẹbọ, ọ lele iwinna, ẹ i te a call, te a tuorre. Obeghe ne Tony ya lovbiẹ ya ru ẹbọ, I rhie ya lovbiẹ yọ. I rhie ya lovbiẹ yọ. But this rubbish, ọ na too much gbe na. A wa vbe lele kia ya fẹfẹfẹ, a ma vbe emwi kia vbe, a wẹ kie ovbi olevbi iwinna, iran vbe ya ru. Wẹ vbe ru ẹre na, this is an insult. I na te wẹ, ne I wẹ rre, ne I wẹ rre, saga nọ, saga nọ. So long wẹ iran ghi gbe imẹ na. A ya vbe ta yọ, u gha talọ ma mwẹ dandandan. A deghẹ u ma give mwẹ go ahead ne I ya gbe ọvbokhan. Ne uwa na do ya mwẹ khian ohoghe vbe media, ya vbe tie ẹre yọ. Ọ lele iwinna, a tu danmwehọ mwẹ. Wẹ face ọdafẹn mẹ, a do de na wa na wẹ ne hype wẹ. Yo, ọmọ mwẹ bu wẹ hype. Mẹ ma ka vbe bo ni do nu ẹmwẹ na. Ọ vbe na wẹ ne hype wẹ. I na wẹ ne wa hype wẹ. I vbe mẹ hype wẹ. I vbe ni hype wẹ. Iri agbọn ye. E o baba. E provision store vbe Lagos Street, e store wẹ vba ya. Provision store vbe Lagos Street. Wẹ ne ọ wẹ rre ẹvbo ebo. E shop wẹ vba provision store vbe Lagos Street. U ma ladian. Emwi ọkpa ni ho ne u ru, wẹ ne u ladian vbe media. A deghẹ u lalọ vbọ o, a deghẹ u fi obọ yọ o, a deghẹ u gbele yọ o, u do ta. Very simple. U ma ladian. U ma ladian. U ma ladian, ọ lele iwinna David, u ma ladian. Isu ni wẹ yọ. Wẹ ọ lele iwinna David, wẹ ọ lele iwinna. U ma ladian, u lalọ vbọ o, u kiss vbọ o, u dobọ kan ni pọkpa o, u ma yobọ kan nọkpa o, u yobọ viẹn mwẹ emili iyeke o, u i rre lasi yan wẹ o, na viọ yan wẹ. U vbe do ta, u ma ladian, but u na gie kakọsi wẹ ne iran gha rre owiẹ mwẹ, I wẹ sẹ uwa khian gbe uwa. Ẹse uwa, ọ khian gbe uwa, mẹ tama uwa nẹ. Wẹ gha rhie imẹ tota dandandan, wẹ gha gualọ ne ọ bi mẹ. Uwu ma gie mwẹ uhunmwu, wẹ gha de gualọ ne ọ bi mẹ. U na do rinmwian mwẹ ni rhie ne ọ ba mwẹ ladian, na rhie ne ọ ba mwẹ ladian. Uwẹ ne ọ ba ne u mwẹ, uwu ma ghi rẹn ọnrẹn, uwu ma ghi miẹn mwẹ vbọ. U na do rhie ne ọ ba mwẹ ladian. I ghi rhie ne ọ ba mwẹ ladian, u na do rinmwian mwẹ ni bu gha dee, I na do gha dee sẹ wẹ, u na rhie mwẹ tota, u na gbẹn gban gbẹn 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 ma mwẹ, emwi ne ọ khọ ọvbokhan wẹ ru wẹ re. Now you know, adulterous mẹ gbe. Emwi ya fo wa tama mwẹ. I was so hungry. Ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ, uwu ma gie mwẹ. Uwu ma gie mwẹ. Emwi ne u gha gualọ ne ọ ba mwẹ ba, wa tama ẹbọ ọkpa yan ẹre. Emwi ne u gha call mwẹ ba, I ghi iran ladian vbe video, iran gbe vbe odọ ne imẹ vbe ladian vbe TikTok ọghe imẹ, wa tama ẹbọ ọkpa yan ẹre. A deghẹ u lalọ vbọ, u re mwẹ na ne gold na, ne diamond na, ne silver na, u gha hiẹnhiẹn vbọ hiehie, u gha lalọ vbọ hiehie, u gha ru vbene a na. Eni pọkpa kẹkan, wẹ gha gu eni obọ kan brassiere, a ma bi tu ya rhie obọ kan eni po, ẹbọ ọkpa yan ẹre, ọ bu wẹ dee. Now I really know wẹ ọmwa dan wa khin. Okhọn, ogbinna ni wa gbinna ni ya fẹfẹfẹ, ọmwa dan wa wa khin. I gha te mu ẹbọ rre, but ẹbọ dee, a te khian tuorre. I call ọmwa rhọkpa, hello baba, mu ẹbọ ladian. No, no, no. I gha tuorre vbe otọ ne u do. I will come down. Ya gualọ emwa ne ọ kie e YouTube mẹ. Ẹbu uwa na, ẹki a lalọ vbọ na, a siẹn vbọ na, a lalọ obọ erha, a lalọ obọ iye, a dede la wẹ yeye. Ọnii mẹ ya kie, ọnii mẹ ya kie YouTube. Ọ lele emwi wọn mwẹ, wẹ a ghi mẹ yi, ẹsẹ te ru ẹre. U ma ladian na ke gbe mwẹ kẹghẹ ne iran do, u ma ladian. U ma ladian ne u do siẹn mẹ. Ẹ ne ex-wife wẹ ta ni, ọnii a ta na. Ne ọ miẹn ne ọ wẹ te I ya bribe ẹre. Ex-wife wẹ emwi rhọkpa ne irẹn ta for me is rubbish. Wẹ mẹ gualọ ne ọ ladian vbe media. U gha ru vbọ, u do ta. U gha ye obọ kan eni po kaka, u do ta. I gha vbe ye egbe gualọ wẹ yeye, u do ta. But u ladian, ighẹ dignity ọre u khin. Wẹ na gie status show atẹbọ ne imẹ, u ma call ẹre ne ọ gu unu. A wẹ I wa ta na, ne ọ khian na ro vbiẹ mwẹ na. Ẹse ya ni wa, wa ma de ye rhọkpa rre kaka. A ma ye rre. Ihẹn, a ghi wa ro vbiẹ oghian mwẹ. A ghi wa ro vbiẹ mwẹ. To die esi emwi na vbe mu ọmwa vbe live video mwẹ. E TikTok mwẹ, iran na mu ọmwa vbe uwu TikTok mwẹ. I ma mu ọmwa vbe uwu TikTok wẹ dẹ. U na mu ọmwa vbe uwu TikTok mwẹ. U na ya mu picture okhuo ne u na gbe aro a picture. Vbene uwẹ na rẹn ghe followers mẹ, ighẹ ọmwa ni khin, ighẹ ọse mwẹ ọmwa ni khin. Te kate kate ovbi iye, for that matter, ne I ma he tama wẹ rrọọ. U na mu picture ọre, ke ọmwa ne ọ rhie picture ọre nuẹn o, ke uwẹ ne ọ gbe aro a picture ọre o, mẹ de ne uwa. Ọ lele emwi wọn mwẹ, ẹ i mẹ ya kie YouTube. Atiti wẹ tubu tubu, mẹ rhie tubu tubu. Ọ lele emwi wọn mwẹ, u ma ladian. A wu vbọ, a wu hiẹnhiẹn vbọ, a wu sniff vbọ, u ghi ye taba ya sniff vbọ o, u ghi lalọ vbọ o, u vbe do ta vbene u rẹn sẹ. Ọ ma ta. Mẹ gha de ye egbe vbe mẹ fieghe iwinna mẹ na, mẹ na fieghe da wẹ dẹ, ọ lele emwi wọn mwẹ, u ladian do ta, u ma ta. U ma ta, owa mwẹ na na fieghe wẹn mwẹ, I mwẹ right. Owa ọdafẹn mwẹ yi. Wa rre TikTok mwẹ na fieghe wẹn, ọ ma kan mwẹ kan wẹ, ọ khọn wẹ rhunmwuda wẹ na fieghe wẹn, bun wẹn nọ. Ọ ghi mẹ i kpa ye owa na rre nẹ, mẹ na rhie shọba rhuọn ọkpa, I na ya, ọ lele emwi wọn mwẹ, mẹ fieghe wẹn na da wẹ a. Mẹ fieghe wẹn na da wẹ a. Uwa wẹ ne I ru ne uwa, ne I ma ru ne uwa. Uwa wẹ ne I ru ne I ma ru. I khian vbe tie ẹbọ yọ, vbene ẹse uwa ya gbe uwa ẹre. Tie yọ. Irẹn wa vbe gie ọ wa load, cause ọ ghi mẹ. Ode. Ọnọna ghi ẹre nana wẹ a tilẹ mwẹ wa, forget, forget, na saga. Ẹ o, saga wetin? Iyoba mẹ suẹn zẹ na. Saga kini, saga kede. Huh? Gie vbe khian agbọn. U ladian o. Do ta do lalọ vbọ. Very simple. Ẹ o, I lalọ vbọ o. Ọ, I hiẹnhiẹn vbọ o. Emẹ na ya si taba, u ya si vbọ, u vbe ta na. Wẹ wa lẹ ẹre khian. A wẹ ibiẹka, ibiẹka ruẹ eva ghẹ ọghe ọre egbe mwẹ na. Eh? Wẹ ma de guan. Wẹ wa vbe with the worst, u ma gie mu. Ole mu. Ya vbe khian wa gbo. I, ole mu. U ma gie mu, de ne ọ so na gba number mwẹ. Because number ne uwa ya mwẹ vbe Belgium na, mẹ i lu ẹre. De ne ọ so na gualọ number mwẹ. De ne ọ so na rhie mwẹ toto na talọ ma, ọ na viọ picture ya ma mwẹ. Uwẹ ghe iwe live video. Wa ya kha. Ọ le emwi wẹ. Iran wu vbọ, ọnii ọkpa mẹ ta. Wẹ do ta do wẹ ru do wẹ ma ru. Very simple. U ma ladian. U lẹ yu owa. Wẹ a wẹ ma rẹn video next time ru kẹghẹ ne iran dee. 3 months wa ya gbinna ne uwa. Ordinary 2 days or 3 days wa, maybe na wa tẹ mwẹ ne ọ offend Esther. Esther na wa, emwi na wa fo vbe unu. Emwi na wa fo vbe unu. A ma de vbe yere wẹ okhuo na te vbe gbinna ne ima. Ọ le emwi wẹ wọ ru wẹ kọbọ ka gbe ọyan. Ọ le emwi wẹ a gbe egbe ya ya wẹ ke YouTube. Ẹ wẹ a ke YouTube. Ku wẹ ke ẹse o, ke recent o, ke coming o, e first wife o, e second wife o, e third one o, ne ọ dẹ egbe dee o, ziri khuoro wo, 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 wo. Wa dia khẹ mwẹ vbe YouTube. Kan, kan wa. Uwẹ ọ gu mwẹ guan, emwa adulterous, u gu mwẹ guan. Uwẹ a jọ vbe khun wẹ te va wọ uhunmwu by the way. Eli, ọ wẹ na vbe tọ gbe. Ọ rhie emwi bọ wọ uhunmwu ya da. Eke ne uwẹ ka sa wẹ a ke rhie igho gie erha mwẹ ne ọ ma ghe Charlie Brown. Ọ le emwi wẹ. Ladian uwu guan. Uwu guan. Uwu guan. Uwẹ na zẹ yọ mwẹ igho ma gie mwẹ uhunmwu. A tama mwẹ ghe ọvbokhan wẹ, ọvbokhan housewife for that matter. Okhuo ne uwẹ mu igho ye uhunmwu. Obọ a wa, ọ na rhie igho wẹ gie ọmwa vbe Italy. Ọmwa ne uwẹ rẹn ka. Nonsensical boy. Rubbish. Ọ lẹ sẹ wẹ, avbe ọmwa ni khin, ọ ma ta ẹmwẹ ọmwa ma mwẹ nẹ. A do miẹn wẹ, ẹmwẹ na, ọ ma de yọ. Mẹ rere tie, I'm sorry. Because imẹ ya vbe ya rẹrẹ ẹban ne a ghe ne okhuo ni gbe for many months. Egbe ẹban ne iran vbe do record mwẹ. Gele wẹ na gbọdọ na ta ẹmwata. Ọ le emwi wẹ, wo si ẹzọ ya rre. Wo si ẹzọ rre. Wo si ẹzọ rre. Wo si ẹzọ rre. Ye okhuo a okhuo vbe owa. Dọ Bible ne ọ bi wẹ wẹ na ye okhuo okhuo vbe owa. Ẹ ni unu mwẹ wẹ khian. Wẹ mwẹ gua. Ude na wẹ ni hype wẹ. I na wẹ ni hype wẹ. I na wẹ ni hype wẹ. You are one of the richest men in Belgium. Ni hype wẹ. Mẹ gha hype wẹ. Mẹ ma ka rẹn ebo ni dẹ o, social media na miẹn ebo ni, mẹ vbe sẹ ebo ni. Mẹ na te e help, mẹ na te hype. Help, helping somebody. But the social media, wa wẹ i vbe help, wa wẹ hype. I na ni hype wẹ. I na ni hype wẹ. Imẹ gha hype wẹ. Mẹ na hype wẹ, mẹ na gbe ọvbokhan wẹ, mẹ na hype wẹ. Ọ dọkhun, olevbi wọn mọ dọkhun. Do ta, do wa iku ne do ma wa iku. U ma na do ta ya gbua. Hey, bestie. Hello. Hello. Emwi ọnọna, emwi ne ya kọn ye otọ hẹ. Ena ghi mose gbose. Te orre emwa na rre. Te a bestie. I wẹ ne I hype wẹ. U talọ ma mwẹ. Ọvbokhan wẹ this, ọvbokhan wẹ that, ọvbokhan wẹ this, ọvbokhan wẹ that. I na ni hype wẹ. Avbe u fi yọ, u ma do ta u fi yọ, u ma fi yọ. A wẹ ya mu ẹbọ rre, a deghẹ u ma fi yọ, de David ma fi yọ. Mẹ kẹkẹ wẹ ne u ma do ta, ya mu ẹbọ gbuẹ. Because a khian fi yọ, okpia vbe okhuo ọkpa ọrre evba. A wẹ ma fi yọ, wẹ vbe fi yọ, ayan ọre na mu ne olevbi uwọnmwẹ yi. I ma he susẹ sẹ. Ne I ke susẹ vbe ẹdagbọn mwẹ na, I susẹ vbe Nigeria sẹ, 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 ọwọ ọdọ ni yo. I vbe la ẹvbo ebo. I na vbe susẹ ebe, susẹ ebe, susẹ ebe. 8 years. Ẹ i gbe I ke miẹn ebe. Okpia na ne ọ do rhie ebe mẹ. Then I do lo eya, I wẹ olevbi uwọnmwẹ mẹ a mu egie. Olevbi uwọnmwẹ. You dey hear me? U ma na ladian. Go, I ma wẹ ne a de platform mwẹ. Go to any platform. De wu wọ, du ma wu wọ ya ta na. Wẹ mẹ de ladian ye wa ku egbe yu owa olevbi uwọnmwẹ. I wa, u emwẹ na, I wa kpẹ sẹsẹsẹsẹ, I wa do mu gie olevbi uwọnmwẹ. Na wa o, God forbid. Ẹ o, I he te God forbid o, because I ma di mi na na wẹ, iran wọ ru wọ, ọ must do tae. Ọ must do tae. A wa, a na ya bẹ khu mwẹ fua vbe store ni. Ne ukpogieva i vbe rre, ne ukpogieva wẹ ne I do tie ẹbọ, a deghẹ a ma ka gbe mwẹ ba mwẹ kie, e kie olevbi uwọnmwẹ. Olevbi uwọnmwẹ, you must come out o. Imẹ a yi wẹ ke YouTube, you must come out. And Esther vbe Jerry gbe imẹ, u ma call iran ni ẹghẹ tie ẹbọ mẹ. Igbinna orere ni wa gbinna nọ. Igbinna orere ni gbinna nọ. Esther vbe Jerry na rro vbe mẹ. U ma khama iran wẹ ẹ o. A deghẹ mama iko na vbe ta ẹmwẹ, wa ghe by mistake nọ. Wa tie mwẹ ọdayọn, wa ọ tie mwẹ dede. Vbọzẹ wẹ ma na i vbe ro ọnii. Wẹ wẹ te ọdayọn, gie ẹdẹ gbe nẹ, wa na wa rhie mwẹ ladian, wa na wa gbe mwẹ. And olevbi uwọnmwẹ, u rre evba o, u bẹghe o. And olevbi uwọnmwẹ wa nọ bẹjọ. I wa vbe lele ikpia ya fẹfẹfẹ, I wa vbe ghe ikpia ya ni rre bẹjọ, I wẹ olevbi uwọnmwẹ khian mu egie. Na wa fo na o, na wa o. Emwi ne I ho ne uwa do ta, u ru wọ or u ma ru wọ. Very simple. U ma ladian. Olevbi uwọnmwẹ, emwi ne uwẹ ru na ma nia. U ma ladian. U vbe ladian na. I ma gie o. La wowo Esther na, la. Hello. J Love. J Love. J Love. Tore. Kẹmwẹ mẹ ne uwa yin udu, wa yin udu, wa ma na ne uwa gun, wa yin udu. Wa rre evba, wa danmwehọ. Ọna ẹ saga, ẹ te vbe saga. But olevbi uwọnmwẹ, to be frank and sincere, olevbi uwọnmwẹ have to come out. Ne ọ do ta. De irẹn sniff ọ, ọ rẹn lalọ ọ, ọ rẹn ru, ọ rẹn de wia ẹre yeye. Eshọbu wẹ ne imẹ a la, I declare ne okpia, I declare ne okhuo. Ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ, a wẹ ghe, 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 u ma ladian. That is to show me you are a very wicked somebody. You are a very kind somebody, ọmwa dọkhin. Ọmwa dan khin. Do ọmwa dan wa te ladian, because ne ọmwa dan ne ọ sẹ ọmwa na ladian, ọ sẹ ne I na gbe. E table a wa tọn, emwi ọkpa wa tama mwẹ. Edede ne ọ la owa, ọ vbe da ayọn ne la owa. E record ne ọ da fun uwa, ọ da fun mẹ, ma ka mẹ da ayọn. E record ne ọ da fun uwa ya kha, wa da ayọn diku uwa khin, ọ gue mwẹ. Ne sẹ uwa gbe uwa. Uki eha ne I ya gbe na ne uwa, ne sẹ uwa gbe uwa vbe agbọn. Wa ya tama levbi uwẹnmwẹ, wẹ ne ọ ladian, ne ọ record. Irẹn lalọ vbo o, irẹn ma lalọ vbo o, irẹn sniff vbo o, vbene a sniff taba o, u ta na. Ah ah, you are a man, you have to come out. A tama wẹ, ẹ media person, ẹ media person. A wetin emwa ladian vbe ọghe emwa emwa vbe. Ọ khẹke ne ọ ladian vbe emwi imẹ, because I hia ne uwa. I mu eghian ne uwa. I zẹ ẹse, vbene a zẹ ẹse, rhunmwuda ma te uwa. Olevbi uwọnmwẹ, u ma ladian. Iran wu ibiẹka nene, u sniff vbọ, u vbe na, u vbe na, u vbe na, u vbe na, u ma ladian. Do vbe rhie platform mwẹ, u vbe a rrie ọghọmwa vbe. Ghe vbene u wẹ sẹ mwẹ ma ikuo. Ghe vbene u lalọ sẹ vbọ o, u ma ta. Evba wẹ na offend mẹ. And avbe kakọs wẹ vbe te ẹbọ mẹ, u ma vbe guan yọ. Evba ya rẹn ọmwa dọn khin. Ọmwa dọn wa khin. Ọmwa dọn wa khin, ọmwa dọn. Ọmwa dọn wa khin. Oh, wow. A wa ye obọ siẹn, emwi ya fẹ ne wa ru. Ọ ma sẹ 1 year ne I gbinna ne uwa. Ne wa ye obọ siẹn. Ẹ ne u bẹghe vbe Esther gu mwẹ guan, ne u tule mu katatatata. Ẹguẹguan, ẹguẹguan, ẹguẹguan. Ẹ ye odọ. Cool down. Ya nọ emwi ne ọ sunu. A vbe record wẹ ne I kpe ọ ya wẹ ya mu Olevbi uwọnmwẹ. A ya mwẹ khian vbe na, ene kherhe unu ya khara gua. I te kpe record wẹ. A ya mwẹ khian vbe na ghe ene kherhe unu ya khara gua. Uwẹ na wa rhunmwuda, ọ na wa ghe, I te kpe record wa. I ma rhie abe evba. I ma rhie abe evba. Wẹ ma gie enu wẹ gha gualọ ne ọ bi mẹ ba, ne u ghi rhie mwẹ tota vbe store wẹ ba. I na wẹ igbinna ne I gbinna nuẹn. I ghẹ ghi igbinna ne I gbinna nuẹn, khian wẹ birthday ne u do mu lion mẹ, lion ma mẹ. Lion ma mẹ. U khian ru ne u na viọ ọgẹ vbe iran tie ẹre. Mẹ ne ọ rhie wẹ iran viọ rre. Mẹ ọ ghi ladian na nian, asẹ okhuo ọba, Olevbi uwọnmwẹ do ta do ru vbọ, very simple. But ẹ na kpa khian ta vbọ ẹsẹ o, ẹ na kpa khian ta ẹsẹ, I de gbe tae, de mu dia khẹ ẹbọ. Do wẹ ne Olevbi uwọnmwẹ, ọ ta khian ru vbọ vbene u ma na ru vbọ, ẹbọ gbe. U gha vbe ru vbọ, ẹmwẹ na vbe a siẹn, ẹbọ vbe gbe mẹ. Ọnii ẹbọ na tie. Mẹ te bi mama kue. Avbe ẹbọ nẹ, na ye telephone, WhatsApp. Hello, erriọ ya sunu, ọ na do sunu vbe, ẹ o, mẹ wẹ gbọ ni, a wi ya tuorre. I rhie Ẹdo. I gha tie ẹbọ ni nẹ, I ya kie YouTube. I gbele picture wẹ ya yọ. I ya kie YouTube. Wẹ te do mu awa yọ mwẹ egbe rhunmwuda uwu ebo ye. Uwẹ ghi ta o, ibiẹka wẹ ghi ta o, 'cause ọkpẹ ni ke rẹn emwi na. I ma wa ma wẹ relax, I ma wa ma wẹ relax. But ẹbọ, a ya, eto ni kabaka ye mu ẹbọ gbe ovbi iye, a ma biẹ uwẹ ne Olevbi uwọnmwẹ. Ẹbọ guọ wa ya, wa ya, ẹbọ guọ wa ya. Ọmwa kpa ẹ call mwẹ, ẹ call, I na gualọ explanation. I gualọ the explanation vbe social media. Evba na gualọ. Vbe a wẹ ladian. Ex-wife wẹ do dibọn kọ, ma do dibọn kọ, I don't care because yẹn ya wọ suẹn nene mwẹ, yẹn ya wọ ka suẹn tae. Yẹn ya wọ suẹn tae. Gele vbe do ro ẹre yo ẹre. A deghẹ egbe vberriọ gele ru wọ rhiọn, I gha la shop wẹ ma na tuọ. Ọghan nọ ya bẹ khu mwẹ. Wa ga, wa ga gbele gbọdọ na tamata. Mẹ na la shop wa, mẹ ma na tu wẹ, ẹ ti do de emwi. Must I greet you? Must I greet you? Ẹ o, that statement ni ọ ma thick sẹ, ọ ma strong sẹ. Mẹ na la shop wa vbene u ta ye, mẹ khian do de emwi. I na tuọ ọdafẹn, I ma tuọ. Ọni sẹ ne ọ sẹ zọ ni ma vbe wẹ a. Ẹ o, we have to think, we have to think. Mẹ ma ma wan yan nia o. Wa wa danyan khin o, ne ọ danyan na gbele uwa uhunmwu vbe agbọn. Eba mẹ wa think wẹ. Mẹ na la shop wa. Queen, if I enter una shop, I no greet you. Na that one make you fight me? No, I no understand. You have to come and say the reason why you fight me. Uh-uh. A deghẹ ọdafẹn uwa ya tama uwa ru ne ọ ma wẹ na wẹ irẹn wẹ, rhunmwuda imose, eh? Deghẹ ọdafẹn uwa ya ta wẹ ru ne ima, wo, ẹhẹn. A bad the real truth to ladian. Queen o, if I enter una shop, I no greet you. I greet your husband. What motivate you to really fight me? No, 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 no. Let's be frank and sincere. That is not, no, no, that is not an explanation. I'm not okay with that. If na una husband go dey tell una say, toto wey he no do, wey say he do am, make una come out. Ogun, ogun go wire. Ya yo gun guọ uwa ya. Ya yo gun guọ uwa ya. Ah, ah. I gele do ẹre yo, ere na wẹ a. Hello. I na wẹ, ah, ah. Vbene ọ ta ye, na gele agbọdẹ na ta ẹmwata. I la shop. Must I greet you? Dikun ma wẹ ku sẹ vberriọ. I ma, no, no, that explanation is not okay. No, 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 it's not okay. No, no. Abi get wetin your husband tell you? David, ọ lele mwẹ wẹ, wẹ do wu obọ mẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Imẹ na gele la store wa. Let's analyze this matter. Vbene ọ ta ye, I la store David. Ya de emwi, ọ te ya wan ayọn, ọ te ya wẹ. Why will she fight me if she doesn't suspect that I was going out with her husband? Ibiẹka ni ma lele ọdọ ẹre. Okay, emwa ne bọ a la rre. I te ta ẹmwẹ ọdọ wẹ I have explained. I te ta ẹmwẹ ọdọ wẹ I have explained. But your explanation is not okay with me. Wetin enter your heart that day wey you bin wan fight me? Wetin you get for heart? Which means your husband tell you say he la lọghọ, he lick for inside, he shook hand. David, ọ lele mwẹ wẹ, mẹ gha gbe uwẹ media na, wa must to ladian. Wẹ mẹ gualọ ne ọ ladian, ẹ ex-wife wẹ, ẹ new wife wẹ, ẹ vbe girlfriend wẹ, ẹ family wẹ, ọ do ta, a deghẹ u la lọghọ, a do ma la lọghọ. U ma na rherhe ladian, ẹbọ do de gie owa wẹ. Ẹbọ do de gie owa wẹ. Vbene uwa ya na gbe imẹ na na, imẹ na do realize, ẹ a ru imẹ na do clear. Vbene uwẹ wẹ iye ẹli wu, a ru ẹre na clear. Emwi iran tie ẹre status o, rẹn ghi gbe imẹ nẹ na, a ru imẹ na do clear. That explanation doesn't make sense. I meet you for my husband shop. You no greet me. Now I fight you. Why must you fight me? Must I greet you? Why must you fight me? Na money I bring for una, na something I come buy. Must everybody greet you? Why worry? Osanobua, mwẹ platform mwẹ. Mwẹ platform mwẹ, that is what I'm happy about. Mwẹ platform mwẹ. Olemiwinmwẹ, wa ladian. Wa ladian. Wẹ gha ewẹn na, ne imẹ ya koko emọ na, ewẹn ni musemusi na, ewẹn gallant na, wẹ gha ye obọ kan ẹdẹdẹ mwẹ dee. U ye obọ kan with brassiere o, u ye obọ kan without brassiere o, u la lọ o, u siẹnsiẹn vbọ o, u la wẹ o, u must do ta. Ọnii mẹ ra mu ẹbọ ba. Cause egbe ọre ẹmwẹ ne uwẹ tae, uwẹ te a use imẹ ya high shoulder uwẹ. Wẹ imẹ na mu ose ni, imẹ na gallant ni. Uwẹ te use me high shoulder. Ọna do viral, na ghi ta lele oghian mwẹ khian. You have to come o. U do tae. Ọmọ na do tae. Okpia rre owa ni, okhuo rre owa ni, ọmọ obọ rre owa ni, ọmọ owẹ rre owa ni, ya ye obọ gu owa hia. U mẹ te do mu emwi ne ima ọkpa eva, u do mu ye ọmwa uhunmwu. U do mu ye ọmwa uhunmwu. I na rẹn ni zin egbe rhunmwuda a gha gbe ọvbokhan wẹ. Ne a vbe do mu ẹmwẹ, ne a vbe do ye mu ẹmwẹ ba ẹmwẹ. Ẹ o, wa do ta o. Kpe music ne I ya rri evbare, mẹ rri evbare sẹ. Cause a ye ọkọ mwẹ, a ya tọ nọ nọ. Ẹ khian vbe agbọn. Ẹo, emiẹn etẹn mwẹ. U sẹtin te call ni rre. Family, please don't stop to power tap here. Eh? A ni gualọ. A mọ promote uwa rhọkpa. Rhọkpa ma. Yo, lẹtin. Ọ ma khian te mwẹ rhunmwuda a rrie agbọn na na ye owa. Ẹmwẹ lẹtin te a kpe yi, ẹ i gha mọ ne wa la na ya fẹ na dere na. A wẹ vbe a gu ta ẹmwẹ lẹtin, vbe a gu mọ ne lẹtin. Erriọ Esther gbe ovbi iye wa, erriọ Esther gbe ovbi iye ya la kpo. Ẹ na wẹ o, Esther ma gbe ovbi iye ya la kpo. Fraternity ni rrọọ. Esther ma, a ye ọmwa la o, Esther ma gbe ovbi iye ya la kpo. Ọ na ya kpakpa yọ mwẹ egbe. Iran kere igho gie, ọ na ya kpakpa yọ mwẹ egbe. A na rhe miẹn wẹ David na ne ọ ma ma na dọmwa ẹse khin. Vbene a he du ne na sẹ na, a vbe miẹn wẹ maybe a vbe kpe voice record. A wu vbe lalọ vbọ, ọmọ vbe guan. Ẹbọ mẹ a mu gbe uwa. Ọ ghi ma ka kpe music nẹ, mẹ ke na ya rri evbare. Osanobua. Ikpia Ẹdo vbe rre Belgium, egbe ọkhọ. Ọ na miẹn ọlẹmwẹ iwinna, a ghi vbe sue ne imẹ ginna. Zọ ne imẹ. Wẹ gha gbe emila ẹsẹ wẹ ya zọ mẹ. Vbene uwa miẹn ebo ruẹ nọ ra? Vbene uwa miẹn ebo ruẹ nọ? Do wo ovbi Ẹdo mẹ ye. Uwẹ ya khama ibiẹka uwẹ ghe uwẹ lovbiẹ ẹko khian mwẹ nẹ ra? Iran wẹ Queen tae, ọ ya bẹ khu mwẹ fua vbe shop. Ọmọ mẹ ebo vbe do tae. David, uwẹ ye mẹ rhuọ ma ibiẹka uwẹ ra? Olemwi uwọnmwẹ, uwẹ ye mẹ rhuọ ma ibiẹka uwẹ ra? Ẹguẹn gbe media na, ẹvbo na ma vbe wẹ ye. Ẹguẹn gbe vbe media na, ẹguẹn zanzan wẹ. Bẹghe ne I ya zanzan ọvbokhan wẹ ne okpogie ha, ne u mu ẹmwẹ ye mwẹ obọ. Bẹghe ne I ya zanzan. Wa gu mwẹ zanzan wẹ, ne u rhie ẹbo rrie atẹtẹ. Emwi ne uwa ru, uwa rrie any platform, ọghe ọmọ de o, no problem. Ọghe keke ne u rhie a rrie. U gha de ru vbọ yeye, u gha lalọ vbọ yeye, u do tae, very simple. Baba na nian, uwẹ ghi do tae o, wẹ ma ghi do tae o, imẹ ya mu ẹbọ. I ra ya mu ẹbọ. I ra ya mu ẹbọ, I zin egbe ne ukpogie ha do tae. I zin egbe ne ukpogie ha do tae. Oka, ne ukpogie eva tae. Ne ukpogie ha tae. Ọvbokhan wẹ ne ukpogie eva, iran wẹ ọ tae. Ọvbokhan wẹ ne ukpogie ha, ọ vbe tae. I wu lovbiẹ ẹko khian mwẹ ni. Wẹ ma, uwẹ i ladian o, ẹghẹ mẹ ya khọ wẹ, ẹghẹ ne Esther suẹn aro vbe mẹ. So long wẹ Esther vbe Jerry ghi ro vbe mẹ nẹ, uwẹ i ladian do tae o, uwẹ ma i ladian o, I ra mu ẹbọ gbuẹ. Ọ gha re na fi eghe wẹn vbe social media, ẹre na ya mwẹ gbe orhu ma ibiẹka ruẹ. I gu ka ru vbọ nẹ, who the hell are you? Mẹ khọ okhuo ne uwẹ a mẹ te lovbiẹ ẹko, who the hell are you? Na gbọdẹ na ta ẹmwata, ẹvbo na ma ya yi. Abeg, uwẹ na zanzan hia, uwẹ na tue hia kua. Ẹvbo na ma ya yi, uwẹ na tue hia kua. Wa unu mwẹ ma, unu mwẹ ma ẹn, unu mwẹ ma ẹn, but a khasẹ ne ọ rre ọmọ unu ọ ma o. Ah. Social media ya ta khian na nian. I will never let it slide. Owa na na ta o, kuwẹ ne okpia na ne ọ ma ladian na, ya ẹbọ gbuọ, gbuọ ye owa wẹ. E don set. Wa ghe vbene I ya gbe ọvbokhan, ọ wẹ ọmọ vbe ẹmwẹ ọmọ mẹ be gu mwẹ, I na gbe sansan, ọ wẹ ọmọ gu mwẹ. Wa ghe vbene I ya gbe ọvbokhan ne uwa mu amwẹ, do mu amwẹ vbe otọ ẹre, ka mu amwẹ vbe media. Because ọ set nẹ, I ma bẹghe erha mwẹ, I ma bẹghe iye mwẹ. Ọ set nẹ, I ma rẹn de bu amwẹ khae. Mẹ ma bẹghe trailer, a ma bẹ ne ọ gua khian. Vbene trailer kpọlọ sẹ, mẹ ma bẹghe ẹre, a ma bẹ ọmwa ne ọ ru trailer, ne ọ fi trailer. What is it? Ah, ah. Ọ na ta, ọ na ta, ọ na ta. I have to think about it now. What is it? Ah, mẹ khọ okhuo ne uwẹ a mẹ te lovbiẹ ẹko. U do okhuo ne u gualọ rhie ebe na nọ, passport ne ọ gue wẹ, ọ gue mwẹ. Ọ gue mwẹ. Ẹnene ebe ne iran wẹ iran ye nene emwi ya o, yọ, mẹ nene vbene ọvbokhan wẹ ne ukpogiẹ, I he gbuẹ o. I he gbuẹ o. Wẹ a vbe diẹn mẹ, wẹ diẹn mẹ sẹ 3 years ya. Te age wẹ ne u gu mwẹ te age mwẹ. I wa ru wan kẹkan rẹn. Irẹn ghi iran ta vbe odọ ghi ma sẹ 50 years. I ru wan, I wa ru wan. I wa ru wan. I wa ru wan. What is it? A wa te ẹmwẹ ọrọre na ya fẹfẹfẹ. U vbe miẹn ọkpa nọ vbe la rhunmwuda. Okay. A wẹ te ima ru ladian vbe media, ya rhunmwuda okhuo na ladian. U vbe mu uyi ni yọ mwẹ egbe. A wẹ te ima ru ni ladian vbe media. U wu media person. But ya rhunmwuda iko ladian. I ru vbọ o, One stand nọ o. I fi obọ yọ o. 2 minutes nọ o. U vbe do ta na. U ma de ladian. U ma de ladian. Mẹ ne ọ rre shop wẹ, I will close it down. I gha rre shop David, ma etẹn ni ikpia etẹn ni ikhuo. Okay, wa bun nẹ. I gha rre shop David, I declare for everybody, I will close it down. Ya sẹ egbe irẹn ne ọ yan shop vbe da ayọn nẹ. Ya sẹ egbe ọvbokhan vbe da ayọn nẹ. Mẹ, a do gha ta ẹmwẹ ọkpa ye mẹ egbe. U ma ladian. Ẹdẹ ne I gha la shop, I gha la evba rẹn. Okokoko. De ne ọ mẹ te ta ẹmwata. Igbavọ ọmọ mẹ ebo ta na o. I ma do uwa rhie ehọ yọ. Ọ wẹ mama eku a la shop, irẹn wẹ close ehia down. Okay, close ehia down. Vbe ya close ehia down ẹ. Emwa ni rre uwu Africa shop, emwa ni ma yi ba iwẹ na fi ayọn ne ehia. A rhie bill rre pay. Ya pay ne I la moto, ọdọfọn mwẹ do mu mwẹ ikpa. Ya ghe vbene weather ye wẹ okay, egbe don gas. I wa tie ọdafẹn mwẹ wẹ lo. In 30 minutes time, come and pick me up. E taxi ma mu mwẹ o shop iran dẹ. Iran ma vbe do drop mwẹ dẹ, wẹ te I wan iran na do drop mwẹ. Ọmọ mwẹ ebo gha ta. I dẹlẹ emwi rae, ọ bun, iran na do drop mwẹ. Ọdafẹn mwẹ do gha mu mwẹ. Mẹ gha ga nẹ khuẹrhẹkhuẹrhẹ, I rhie 30 minutes yọ, I wẹ do mu mwẹ in 30 minutes time. Iran vbe tama ọdafẹn wẹ rhie ba ẹre, ọdafẹn wẹ rre nẹ, I la moto mu mwẹ kpa. Ke ikpia rre evba, ikhuo rre evba, ọmọ obọ rre evba, ọmọ owo rre evba, ẹdẹ ne I rhirhi ladian, mẹ ọdayọn ne hia. Mẹ ọdayọn ne hia. Then a do mu ẹmwẹ ọkpa ladian wẹ, wẹ lalọ vbọ, u fi obọ yọ, u si taba vbe uwẹ re, u si cocaine vbe uwẹ re, u si kolosi vbe uwẹ re. U ma i ti ladian, u do defend mwẹ. Ẹ o, I ma ru wọ. So I'm not trying to think about it wẹ, uwẹ ye imẹ gbe orhu ọma ibiẹka wẹ. Rhunmwuda ne ovbi Esan tae, ovbi Ẹdo vbe tae. Akeke na gele think about it. What is really going on here? No, really, let us really analyze this thing. What is really going on here? Vbe iran gu ta ẹmwẹ ni, a i te vbe sẹ okhuo ne ukpogiẹ nẹ ne ọ vbe rhie rre, ọnii vbe do tae, because ovbi Belgium mẹ ma rre, mẹ ma mu egbe mẹ ya kpa ye Belgium rre. I ma mu egbe ne I hia ya kpa ye Belgium rre. So ẹmwẹ ne iran ta na, te iran ye ta ẹdẹkherriọ, adeghẹ ẹbọ ma na ladian vbọ, ọdafẹn iran ọ ye mẹ gbe orhu ọma iran. I ghi rẹn lalọ vbọ nẹ, I ghi rẹn ru vbọ nẹ, I ghi rẹn sniff vbọ nẹ, I ru ẹre yo, I ru ẹre yo ẹre. Na, ne ọ ta ẹmwẹ ladian. Ẹ oghian ọmwa, ọ wẹ ne a rẹn eke ne a ye, ọ wẹ ne a rẹn emwi ne a ta lele ọmwa. David, Olemwi uwọnmwẹ, I gha gbe egbe media na. Ne ọvbokhan wẹ nọ, ne ọvbokhan Esan ta, I ma ghi accept ẹe. I te accept, I ma ghi accept. You have to come out by yourself and tell the whole world. Adeghẹ u wọ nẹ. Adeghẹ emwa ni vbe la shop wẹ ni, ya fẹfẹfẹ, adeghẹ iran vbe wọ nẹ. Ẹmwẹ na, na, eba mẹ a gbe uwẹ, mẹ ghi mwẹ topic ni, topic uwẹ mẹ wa mu yan. E topic uwẹ mẹ hẹn wa gbe. Ya do suẹn gbe nẹ, I ebo ọdẹ na o. I gha rre do suẹn gbe uẹ. Ne ọ rhie ẹbo rria tẹtẹ. Ne ọ rhie ẹbo rria tẹtẹ. Wa ya fẹ ni rre Belgium. Wa ye ko bu David ne ọ le emwi uwọnmwẹ. Wa ya nọ rẹn ẹse. A deghẹ ọ lalọ vbe uwẹ a i ku. A deghẹ ọ hiẹnhiẹn vbọ nẹ. A deghẹ ọ ya akọn si akpikọ. Wẹ ne ọ do tae o. Because I gha ladian, I gha suẹn, ọmwa rhọkpa i bu Monday. Wa rẹn, ọmwa gha bu Monday, mẹ a suẹn ọghe mwẹ, mẹ ghi rẹn o. I ghi rẹn, what is it? Ah, ah. A na gele wẹ na gele vbe ghẹ, na ghẹ yo ghẹ rre. Ẹ ọkpa, ẹ ọvbokhan wẹ ọkpa, ẹ eva. Ah, ah, ah. Hello, come mama. Ẹrẹ gbe o. Hey, sweet baby, de fere mẹ nọ. Gbasgbos, gbasgbos, gbasgbos. Ra mo na wọn, e salo. Mo mẹ wọn. I de ne kpe wọn kpa ma wẹ. Okay o. I de kpe wọn kpa nẹ. Vbe Belgium. Ne iran tie David na. Ovbi esan. Ọ ka gele lele mwẹ khọn vbe store evba. Eh? But ovbi esan ni wa wẹ vbe ba ọse na. I de ni wẹ mudia. Nana, ọ mẹmẹ ebo. Ọ wẹ ne I ya mu ẹbọ rre, a deghẹ I ma he hiẹnhiẹn vbọ. Iye mwẹ. So, I do ye ore rre. Mẹ na gbinna ne iran for the past 3 months. Baba na nian, iran wẹ ọdayọn khin, iran wẹ dede khin. A na rhe miẹn ẹmwẹ ne imẹ ta, Esther Talk Show, ọ ma vbe zin egbe, wa ghe okhuo na ku edayọn vbene iran ta lele mwẹ. Wẹ wẹ ọ gha, ayọn gha gbannọ nẹ, Esther na wa tuan table mẹ. E David ma ladian. Nana, a te David ya yi mẹ ya yanyan ma ibiẹka ewu irẹn lalọ vbọ nẹ. Ẹhẹn. Vbe a na miẹn wẹ ọkpa ta, okpoki vbe a na vbe tae. Ọnii the thing wẹ khian nọ na. Ọnii the thing mẹ ghi nọ na. No, eba wẹ do tell me nene, because yes, abi wẹ ni mẹ fi eghe na, a i da gbe oruẹ ma ibiẹka ẹre, I ghi ru vbọ nẹ. Emwi ne ọ sunu, wẹ egbe, wẹ ma ka tọghe ovbi esan na, de te wẹ ka tae. Obọ obọ ne ima na rhie owẹ lele, mummy, ẹwẹ vbe ma ta na, you understand? Emwi ne imẹ miẹn vbọ, mẹ che ba David ni, ikpia ne uwẹ ikpe eso, iran ma de to so okhuo, iran ma sẹ eke ne okhuo, iran wa ya fian. Ọni rhunmwuda ọnii ẹbọ a na rre, ẹbọ a rre. Ẹhẹn, you understand? Iran ya fian ya gbe ọghe ẹzẹ yọ, ọ vbe bẹghe ne ọ rre, ne ọ rre, ne ọ do a fi eghe wọn, ọ do a yore yore, ọ wẹ, ọ wẹ ka owọ nẹ. Wẹ so ta wẹ iran ka owọ, ne ọ wẹ irẹn ma gualọ, ọ wẹ ẹzẹ yọ ẹre, ọ wa hin, ọ wẹ vbe a ya ru. You are welcome, my son. You understand? Ọ wẹ vbe a ya ru, ọ wẹ ẹzẹ yọ ẹre. Ẹhẹn, ne ọ ka ru vbe, ne ọ ka ru vbe ọnii, ọ wẹ, ọ wa bẹghe kua gie ẹghẹ kherhe ne ọ gha guẹ, I gha vbe miẹn, I vbe miẹn, ne ọ ma i gie egbe ọkhọ mwẹ, ọ ye gualọ ẹre. Ọ ma gu mwẹ rrie okhuo, ọ ye fifi lele mwẹ rararara. Erriọ iran tae. You understand? Ẹhẹn, ọ miẹn obọ ke do ta ovbi ẹre, emwi ne David tama ẹre nọ. You understand? Ọ gede, ọmwa vbe rre tae, emwi ne David tama ẹre nọ. Wẹ akpikọ wẹ rre. Wẹ ka tama vbe ẹdẹrriọ, wẹ akpikọ wẹ rre uwu David. I na wẹ iye, akpikọ wẹ bẹghe wa gualọ, wẹ akpikọ wẹ rre uwu David, wẹ gu esi ayọdọ. Ẹbọ ọkpa yan ẹre, ọ ya gu mwẹ gualọ akpikọ mwẹ rre. Mama, amata, a kẹ ra gbọdọ na ta mata. Wẹ wa vbe leke ya fẹfẹfẹ, wẹ ma vbe miẹn kevbe sa akpikọ aye, ne ọ ma sa yo, si aye ogbe. I ma sa akpikọ aye ba. E David de, ye, emwi ne imẹ wa rẹn, mẹ hẹn ta na nia. Ẹbọ ọkpa yan ẹre, mẹ a mu ẹbọ gbe David. Wa mu ẹbọ gbe vbe, a wa mu ẹbọ gbe ya wa wu nọ de la, ke gha tie, ke gha ka ghe ne vbọ, u ka nọ ẹnẹ, vbene ẹbọ tie, u ya summons ẹre, wa ẹbọ gha summons uwẹ ghe, de iran do nọ wẹ the reason of uwa, u gha si miẹn oseghe nẹ, ọ wẹ, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo ma khin. Emwi ne ọ sunu da, ọ ma ghọghọ yọ. Ẹke ne uwa na gbinna, uwa na gie ẹzọ na, a ghi ta, ọvbokhan ne ọ diọn ka tae. Ne ukpogieva vbe do tae. You understand? Ne ukpogieva vbe do tae. I ho wẹ, because ọ ya ke do a tae. Emwi rre otọ ẹre. Emwi rre otọ ẹre, yeah. Ẹhẹn, ọ sẹ na do sọmọ itie ẹzọ. Ne ọ gu, ne uwa gu mwẹ nọ rẹn. De iran tama ọvbokhan ẹre, ivie avbe ibiẹka ẹre, a miẹn, na do, na mieke na miẹn otọ ẹre. Dọghe, iye, ọ bẹghe mwẹ yeye. Iye yan khara ma ẹdẹ. Ọ bẹghe mwẹ. Iye buan ọvbehe na na da ẹdẹ. Da ẹdẹ, suan, suan, suan. Sorry. You want to pull it? Yes, I need to pull. Oh yeah, pull it. Me, I come get another one. Gẹgẹ na guan wẹ ya disturb. Ovbi ọkhan na ife ikebe si ma miẹn, iyu ẹgun mwẹ guan na do ladi. Ikebe fieghe ma na su. Ẹ ti vbe dala wa, lọ sẹ, ọbala bẹ, ọbala, ẹ ti dala wa na. Ẹ mẹ phone, wẹ de tablet nẹ nọ ya ghe. Ọ mẹ phone, that's, you understand? Ọ ni de mi vbe obọ mẹ. Itiẹn ya rre owa o, ẹ bu ya kha mẹ rre owa. Wa mu phone nẹ, u rhie ye TikTok mẹ, anytime ya rre live, u ma he nọ ghe. Oya, take. Mommy wey dey shake nyash, mommy wey dey shake nyash. Big boy. Ah. Ọ nọ vbe wẹ, ẹ wẹ big, ẹ wẹ egbe wọ mẹ nẹ, ni ke fe ke be sin, egbe wọ mẹ nẹ. Oya, wear that one. Ete o, wa de o, wa do gun mẹ zi o. Ọ wẹ wu ni yẹn ye, ẹ wu na yi yẹn, ẹ yẹn kere, ni kere ba. Ọ wẹ ọ ta, ọ stretch, ọ tọlọ yẹn vbe egbe, ma ni dẹ, ni rriọ vbe ni yẹn. Ẹ ya rhie ne change nene. Na wa o. Ẹ ma na, ẹ ma. Ma understand. It really makes sense because okpogieva ya eta. No, okpogieva ya eta. Iran uwọ o, avbe ọse ọvbehe uwọ o, ọ do ta na. Ọ do ta. Ẹ na wa lock up. I gha sẹ shop vba, I wẹ ẹvbo ọmwa a ho na mẹ rrọọ yi. Ẹ rre mwẹ beer parlour. I sẹ beer parlour ne executive chair ye, I sẹ a. Ọ mu crate, a crate, I tota ye evba, I declare ne iran ya fẹfẹ. I tama ọdafẹn mwẹ hello, in 30 minutes time, do mu mwẹ. Ọ gele 30 minutes time, ọdafẹn mwẹ mu moto rre. Iran khama ọdafẹn mwẹ la, ọdafẹn mwẹ rre nẹ, ọdafẹn mwẹ rre nẹ, mẹ ga nẹ kuẹrẹkuẹrẹ, I la moto. Because iyo na te ta si mẹ. Iyo na do tama rhuọnkpa wẹ, go and drop her to, God forbid. Ọpọn ne emwi ya fe ni wa ru vbe shop ni, vbene I ya do a, I bọbọ shop iran, I yi igho declare ne ukpẹ, I yi igho declare ne okhuo, vbene a na miẹn wẹ, I mwẹ owa kọbọ, I mwẹ owa sa. Iran wu wẹ lalọ vbọ. Wẹ do siẹn ghe uwẹ ma lalọ vbọ, ọ do ta do lalọ vbọ. E David, ma miẹn David. Ẹbọ, a ya siẹn mwẹ oghe. Sẹlẹ, park one side. Ẹbọ khian wọ nọ na, nọ na i sẹlẹ. Ọkhọ ne uwa ta khian, erriọ sẹ sẹlẹ, erriọ obọ wu wọ bu wa nọ. So, Isago dey load. But ima ka nọ ta o, a ke tie ẹbọ, mẹ tie ẹbọ ima ma khue ni. Ne a na ka nọ ta ni, ọ vbe sin, I khian ye vbe tie ẹbọ. Unu ya nọ tae, eke ne iran na tae. Ke ọ ne ọ họn ne ọ yayi. Ẹ o, I wa lo Belgium na ya, I miẹn wa mu ege wẹ ọ ne ọ khian emwi uwọnmwẹ. Ẹ mẹ khian lele, ẹ mẹ khian ko nọ do lovbiẹ yan ẹwẹ na. Silver, gold and diamond kpekus. Ne ọ khian emwi uwọnmwẹ, ize ne ọ fua, ofigbọn, ẹn be vba rrie. Wẹ mẹ ti de miẹn ọnọ rre imẹ họ na. Vbe wa wọ mwẹ o. Ọvbokhan ukpokeva tae, ovbi esan. Ovbi esan do ladian, ọ wẹ irẹn ma ghi ta, ọ wẹ irẹn gha gu wẹ I tu irẹn. Must I greet you? Vbe a kha do de vbe shop uwa. Ima must greet uwẹ a? I ra do de vbe shop uwa, I ka vbe tuẹ wẹ nẹ, who the hell are you? Ne I khian tuẹ. Ọ na mu ẹgọ lodọ. Ukpogeva ghi rre, ukpogeva ghi do vẹn bọ, a deghẹ ima rẹn ru wọ. So, emwi ne ẹbọ na ladian na khin, ọmwa ọkpa mẹ te tama mwẹ. Ọmwa ọkpa te miẹn iran de olemwi uwọnmwẹ iran da yi. Ebe John na. Olemwi uwọnmwẹ ne imẹ gbinna na for the past 3 months, ne I ke gbe ọvbokhan ne ọ khama mwẹ ọvbokhan iran dọtọtọ na gele gbe okhuo ni. Olemwi uwọnmwẹ na wan vbe Esther na tie ẹbọ ne imẹ. Ejẹre na tie ẹbọ ne oghian mwẹ. Olemwi uwọnmwẹ khian da yi na. Cause evbare ne ima re, a i miẹn ẹvbo ne mwẹ. I have to, I ya okeke ni siẹn ne egbe mwẹ. And emwi ne I khian ya siẹn ne egbe mwẹ, ọre ẹbọ ọkpa yan re. Ẹbọ ọkpa yan ya ye. I vbe ru WhatsApp call, I ya tuorre, I rhie Ẹdo. Ya khian tie ẹbọ. But mẹ ne Tony Kabaka ya mu ẹwẹ yan rẹn. David gha re chase mwẹ dẹ. I na re gie ogie imama khue, imama khue. Ọnii, I love you, shuan shuan. I gha re gie ma David dẹ. Evba ya ke suẹn ẹbọ na tie. A ma be te ọ do lalọ vbọ, a ma be te ọ do hiẹnhiẹn vbọ, a ma be te ọ do sniff vbọ, a ma be te ọ do fi obọ yọ. I gha mu gbe egbe mwẹ, mu gbe igie owa ya. Ke ibiẹka ẹre, de te irẹn ya ye imẹ ghagha ma ibiẹka ẹre, ne imẹ na fi eghe wọn vbe social media, ọ na ya ya mwẹ ghagha ma ibiẹka ẹre, irẹn ru vbọ nẹ, I don't know. Because ọkpa ta, ogieva ta. Ah, ah. I have to realize and really think about it. Ne ọ ka ta wẹ, I gha la shop irẹn, I shop irẹn ma tu irẹn, must I greet you? If I come to una shop, must I greet you? Ẹ igho mwẹ rhiẹnrhiẹn, iran do ya de emwi. I ka do tuọ nẹ. Ọnii wẹ rre ovbi mẹ ba. No, I ma ya accept ọnii. Emwi ne ọ do ta wẹ, rhunmwuda ne iran na la shop iran, I tu irẹn khuẹnrẹn irẹn, I gha lele iran ya fẹ ku, I lele irẹn ku, ẹ i rẹn gu do ẹki ne irẹn do. Mẹ ma i kue yọ ni o. Because it's not everybody that come to your shop must say hello to you. For me, that's babadash. The real truth have to come out. Ẹ, ọni mẹ na rre owa ebo nọ, a wa na gu mẹ guan nia. Wa ma wẹ do wẹ ọmwa ne khu imẹ ye, Emilas wa ya zẹ ẹse. Emilas wa ya mu awa ne uwa mu ye imẹ egbe, imẹ egbe rre. Ne imẹ na rre owa ebo nọ. Okay, ne I na rre owa ebo nọ. Okay. Ya ti gbinna ni gbe mwẹ. Adeghẹ ebo ma rẹn emwi ne ọ go on na, mẹ a mẹ ti gbinna ni gbe mẹ. And ẹbọ ọkpa yan ọ khian siẹn mwẹ na. Emwi ọ rhunmwuda vbe ta wẹ ne ẹbọ lẹ mwẹ na rre. Ta ẹmwẹ ne u ta. Ta Favour, ta ẹmwẹ ne u ta. God forbid. Yeah, mama. Emwi ne imẹ miẹn vbọ, emwi ya fẹfẹ ne I ta sẹ, wa danmwehọ. Ma understand because wẹ iye wẹ ghi vbe khin, imẹ mọ ni wan rẹn. Emwi eso, wẹ emwi eso ne iran ta vbe social media na. Iran ma rẹn wẹ ọmwa ni ọkpa iran ta gie, iran, ivbi emọ, iran ya offend emọ, you understand? Ọghe David na, for me to not, for you to just not talk the matter again. Ẹbọ ya siẹn mwẹ. You understand? U ya rhie ẹbọ gie David. Iran ni kẹre ne ọ ghi talọ. Anywhere ne iran na wẹ, na ghi na talọ ẹmwẹ iran. Ọ ma kan iran ẹgbẹ wẹ, iran ovbi erha, iran ovbi iye, iran family wẹ. You understand? Wẹ ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo ma khian, wẹ te vbe ya wọ wẹ. U na rhie ẹbọ gie nẹ, ọ na ye ta wẹ irẹn ma, ghe ne ọ sunu, ọ ẹrriọ ya sunu. Ọvbokhan wẹ ọ ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ne u rhie, wẹ, u ma fian vbọ ne ọ do rhie ẹbọ rre. Ọ ka ota okpogieva tae. Vbe ya, iran wa fọ jọ, vbe ya sunu wẹ. You understand? Because ẹki unu a zẹ nọ, unu a wan niẹn na. Ọkpa ma ye ọkpa zerre nẹ vbọ, emwi ne ọ bun khian stop. Emwi ne imẹ miẹn vbọ ni khin, mama. Yeah, no, wẹ worry. Why exactly did you wake? Eh, no, because Osanobua, ọkpa ne Osanobua mẹ ti o. You understand? Eke ya ne iran na tie ẹbọ, ne iran na te ma te iran. Wẹ zẹdẹ, ẹ guan ka ẹ, wa rhie iran ya fua. I forget emwi iran, ma te, ma ta vbene ima, vbene u ka ya ru emwi na na wa. Wẹ mu topic rre na, ẹ wa mu topic rre. Wa mu topic rre, ma vbe